kami mandeh jo bapak. Niniak mamak alim ulama cadiak pandai surang dendang dalam nagari. Nan tinggi tampak jauah, nan gadang jauah basuo, dalam himbauan hormat ambo juo. Jadi sapulang lah kami susun, maminta maaf bila banyak-banyak, ukuran jejak tampak talampau, mano banyak kami peruntukkan kapado hadirin dunsanak kasadonyo, niniak mamak alim ulama cadiak pandai surang dendang dalam nagari. Nan gadang kok kurang ambak, nan ketek kok kurang ancuang, lah kok ditunjukkan ka buah kanduang. Sarato anak mudo-mudo, nan capek kaki ringan tangan, ambo di sado paliang kato. Talabiah takurang kami minta maaf, dimaafkan sabarek jo kapalo. Ramilah alek sabananyo rami, urang basilek balalobang, siriah nan galak pinang manari, sananglah mananti alek nan datang. Ransiak di Koto Awai, iliakan muaro, ka bukik turun. Kok banyak bana siriah dibalai, sado iko dalam carano. Maaf jo rila kami sampaikan. Siriah langkok dalam carano dipasambahkan, manuruik erek nan jo gendeng manjapuik rang gadang tibo. Putiah gabeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Siriah sacabiak mintak dikunyah, manih sampai ka sabalah tubuah. Pinang sadiri mintak digatok, penyo tingga di rakungan. Sadah sacupo mintak dipalik, saranyo tingga di ujuang bibia. Gandeh sabuah mintak dipimpiang, sinan ka tandur baputiah hati. Baa sakarang kini nangko, siriah cabiak mintak dikunyah, pinang sabuah mintak digatok. Kami persilakan pada Manolah niniak nan jo mamak, cadiak pandai sulah dendang dalam nagari, bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, pucuak cimpago rang patahkan. Sairiang salam sarato sambah, sambah lalu salam kumbali, maaf jo rila kami pintokan. Salam taunjuak ka undangan, salam tatunggang ka nan baanjuangan, sarato salam kaislaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajmain. Amma ba'du. Yang terhormat Gubernur Sumatera Barat, yang kami hormati Bupati Agam dan Kepala Daerah se-Sumatera Barat. Anggota DPRD Provinsi Sumatera Barat, anggota DPRD Kabupaten Kota, Ketua LKAAM Sumatera Barat, dan juga turut hadir membersamai kita pada siang hari ini, yang kami hormati Bapak Gumawan Fauzi Datuak Rajo Nan Sati dan Bapak Doktorandus Haji Guspardi Gaus, M.Si., Datuak Batuah. Niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai bundo kanduang, tokoh masyarakat, dan seluruh tamu undangan. Puji syukur atas kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas berkat dan rahmat-Nya, terlaksanalah acara kita ini. Salawat serta salam tak lupa kita haturkan kepada junjungan Nabi besar kita, yakninya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dengan mengucapkan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, acara Batagak Pangulu malewakan gala kaum suku Koto Datuak Bagindo Kayo, Jorong Koto Hilalang, Nagari Lambah, Kecamatan Ampek Angkek, Kabupaten Agam. Pada hari ini, Minggu, 6 Juli tahun 2025, bertepatan dengan tanggal 11 Muharram 1447 Hijriah, dimulai. Sako basandi pusako, pusako basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Marilah kito simak ayat-ayat suci sabagai cahayo jo panutan langkah. Dalam hal ini, pambacaan ayat suci Al-Quran akan dibacakan oleh Bapak Efrizon, SH, Tuanku Marajo. Kepada Bapak, disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kito samo-samo manjapu tangan, manunduakkan hati, mangadu ka Allah nan Maha Bijaksana, agar gala nan disambuang ko dituliah maruah, agar panghulu nan ditagakkan dilapangkan jalan dan dikuaikkan amanahnyo. Dalam hal ini, pembacaan doa yang akan dipimpin oleh Bapak Haji Muhammad Jamhur Syairin, M.Pd. Disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Allahumma ja'al hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jadikanlah perkumpulan kami perkumpulan yang dirahmati, dan perpisahan terhindar dari maksiat. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka man tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tudhillu man tasya, biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Malik, Engkaulah pemilik kerajaan. Engkau berikan kerajaan kepada siapa yang Engkau kehendaki. Engkau cabut kerajaan dari siapa yang Engkau kehendaki. Engkau muliakan siapa yang Engkau kehendaki. Engkau hina-hinakan siapa yang Engkau kehendaki. Di tangan Engkaulah segala kebajikan, sesungguhnya Engkau yang Maha Kuasa atas segala sesuatu. Allahumma ya Allah, ya Khalik, Engkau yang Maha Pencipta. Ketika Engkau jadikan malaikat dari nur, diberi akal tidak nafsu. Ketika Engkau jadikan hayawan diberi nafsu tidak akal. Ketika Engkau jadikan jin dari api, ada rohani tak punya jasmani. Akan tetapi giliran manusia Engkau ciptakan dari turab tanah, lalu Engkau berikan kedua-duanya, ada akal dan ada nafsu. Artinya, bahwa makhluk yang paling tepat dijadikan Allah khalifah di planet bumi ini bukanlah makhluk lain, akan tetapi al-insan yang bernama manusia. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allahumma ya Allah, ya Syakur, puji syukur kami persembahkan ke hadirat-Mu dengan niat yang sama, tujuan tak berbeda. Kami berkumpul di medan nan bapaneh. Wa amruhum syura bainahum, hasil dari musyawarah kaum pasukan koto untuk manggalar batagak pangulu, kok ketek banamo, kok gadang bagala. Dulu banamo Bapak Doktorandus Haji Risto Munandar, kini bagala Datuak Bagindo Kayo sabagai pangulu. Dulu banamo Didi Darmudi, SP, kini bagala Datuak Rajo sabagai panungkek. Salawat dan salam semoga tetap tercurah buat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasanah. Ya Allah, Ya Ghaffar, Engkau adalah Zat yang Maha Pengampun. Tiada gading yang tak retak, tiada insan tanpa dosa. Justru, ampunilah dosa kami yang hadir, dosa kedua orang tua kami, dosa para syekh mursyid, tuanku dan guru, dosa seluruh jajaran kaum Datuak Bagindo Kayo jo Datuak Bagindo Rajo, dosa para konseptor adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, nan tak lapuak dek ujan, nan tak lakang dek paneh. Dosa para toga, tokoh agama. Dosa para toda, tokoh adat. Dosa para tope, tokoh pemerintah. Dosa para tomas, tokoh masyarakat. Dosa para tuduang, tokoh bundo kanduang. Dosa seluruh yang hadir maupun yang belum sempat hadir. Allahumma ya Rabb, ya Rasyid, Engkau yang Maha Cerdas. Cerdaskanlah pangulu kami bagaimana menyelesaikan konflik kaumnya, manimbang samo barek, maukua samo panjang, mangati samo merah. Ula mati baniah indak leso, pangalan indak patah, bak mananai minyak panuah. Ya Rabb, bak maelo rambuik dalam tapuang, rambuik indak putuih, tapuang indak taserak. Tagangnyo maleo-leo, kanduanyo barantiang-rantiang. Ya Allah, ya Rabb, jabatan ini bagi orang tua kami adalah sukarela, tanpa pamrih, tanpa imbalan, baban barek singguluang batu. Justru, ajarkanlah kepada beliau, ya Allah, bagaimana ikhlas ketika bekerja, sabar ketika musibah, tenang ketika gundah gulana. Ya Allah, jadikanlah setiap darah beliau yang ngalir, setiap waktu yang berputar, denyut nadi yang terhentakan, gerakan jantung, nafas yang naik turun, semoga jadi zikir untuk beliau. Ya Rasyid, anugerahkanlah pangulu kami nilai spiritual yang tinggi, pandai mambaco nan tasurek, pandai mangaji nan tasirek, pandai mancari nan tasuruak. Allahumma ya Rabb, ya Adil, ya Arif, Engkau yang Maha Arif. Aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titian batu. Kalau basatu cadiak jo nan pandai, di sinan kito mangko basatu. Bakumpua jirak di alaman, samo diasak kaduonyo. Bakumpua siak jo pareman, samo diajak kaduonyo. Ya Allah, ya Rabb, berikanlah beliau kiat bagaimana menyatukan dua pihak yang berbeda, bagaimana menyatukan macan dengan kambing, menyatukan serigala dengan domba, menyatukan musang dengan ayam, lalok sakandang, makan sadaun, mimpi ciek baduo. Ya Alim, ajarkanlah pangulu kami bagaimana filosofi malantai sabalun luluih, maminteh sabalun anyuik, sadiokan payuang sabalun hujan. Ya Rabb, berikanlah kepada pangulu kami bagaimana sikap sempurna, raso dibawo naiak, pareso dibawo turun, capek tangan indak mamacah, capek kaki indak manaruang, capek muluik indak manukui, kok cadiak indak manjua, kok gapuak indak mambuang lamak, kok kancang indak saliang mandahului, salai bulu kuniang tak jadi mantilau. Ya Rabb, ya Rasid, panakiak pisau sirawik, ambiak gatah batang lintabuang, silodang ambiak kanyiru. Aia satitiak jadikanlah lauik, tanah sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Ya Rasid, wariskanlah untuk pangulu kami empat sifat Rasul: sidik, bajalan luruih bakato bana; amanah, tangan mancancang bahu mamikua; fatanah, alun takilek alah takalam; tabligh, utang tabalia manyampaikan. Ya Rabb, wariskanlah kepada pangulu kami karismatik rajo adat, rajo ibadat, rajo alam. Berikanlah kepada beliau inspirasi Umar bin Abdul Aziz. Berikanlah kepada beliau karismatik Datuak Parapatiah nan Sabatang jo Datuak Katumanggungan. Memiliki filosofi kato nan ampek, kato mandata, kato mandaki, kato manurun, kato malereng. Tahu jo kaji nan ampek, syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Tahu jo paham nan ampek, mujahadah, muraqabah, muhasabah, muanakah. Allahumma ya Rabb, api padam abu lah dingin. Selesai sudah acara kita. Terima kasih pada hadirin. Silaturahmi tetap terjaga. Allahummakhtim lana bil Islam. Ya Allah, akhirilah hidup kami dengan Islam. Wakhtim lana bi husnil khatimah. Akhirilah hidup kami dengan wafat yang husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, sepatah kata atau sekapur sirih dari silang nan bajunjuang, karajo nan bapangka. Kepada yang terhormat Bapak Doktorandus Haji Aristo Munandar Datuak Bagindo Kayo, disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah sujuik jo simpuah, sabarek buka nan piawai. Naraco luruih main daun, indak basisiak jo basibak, indak bainggo jo babateh. Kok ketek indak basabuik namo, kok gadang indak babilang gadang. Wujuiknyo sambah nan tasarah kapado hadirin sadonyo. Sambah kapado Bapak Gubernur Sumatera Barat, yang insya Allah posisi terakhir lah lewat Tanjung Alam. Beliau memang minta izin, dek ado dempet acara vital, agak talambat saketek. Mohon maaf, kito nan basamo. Yang ambo hormati Bapak-bapak dari DPRD Sumatera Barat, hadir Pak Nofrizon dan kawan-kawan beliau yang terkini. Yang ambo hormati Bapak-bapak Bupati, Wali Kota yang hadir pada kesempatan kini, Bapak Bupati Agam, beliau pulolah yang memberikan dukungan moral yang tinggi untuk berjalannya acara awak. Bapak Bupati Sijunjuang, Pak Benny Sutan Gumilang yang hadir. Kemudian yang ambo hormati Bapak Ketua LKAAM Sumatera Barat, Bapak Profesor Fauzi Bahar, Doktor Fauzi Bahar, Datuk Sati, dunsanak ambo, kito dari Koto Tangah, urang Koto, basamo jo Pak Arif, Brigjen Pol Purnawiran Arif Rahman Hakim, mantan Irhusda Sumatera Barat, pasukuan Koto juo. Yang ambo hormati Bapak Dirut Bank Nagari, Pak Gusti Chandra, kemudian Bapak Ketua DPRD Kabupaten Agam yang diwakili oleh Wakil Ketua DPRD Ibu Adaria beserta anggota yang hadir. Banyak yang hadir, terima kasih. Yang ambo hormati Bapak Forkopimda Kabupaten Agam yang hadir, tokoh masyarakat, tadi hadir Bapak Gamawan Fauzi, Datuak Dajan Sati, tokoh nasional awak, kebetulan kanti sarumah, ko dibuka rasio saketek. Sabab Bu Vita jo istri ambo, si Inyiak, dalam saparmainan Pak Datuak Dajan Sati, baliau baduo. Tapaso sakali tu dibuka pacikian, supayo nak tahu. Nan ambo hormati Pak Gus Padi Gaus, Datuak Batuah, tokoh masyarakat awak nasional. Di sampiang baliau ado Pak Hasril Caniago. Kebetulan janji baliau samulo kini ko ka peluncuran buku 50 setengah abad mengabdi dan melayani masyarakat. Tapi karena padeknyo acara, ditunda ya, Pak Hasril. Kemudian yang ambo hormati Ibu Profesor Doktor Tuti Reno Rauda Paik, Penasihat Bundo Kanduang Sumatera Barat dan rombongan, kemudian pimpinan anggota DPRD Bukittinggi yang hadir, yang ambo hormati bapak-bapak dari pengurus LKAAM, mamak-mamak kami pengurus LKAAM Kabupaten Agam, Kecamatan Ampek Angkek, kemudian Karapatan Adat Nagari Siampek Angkek. Iko, alhamdulillah, Pak Gubernur lah hadir basamo awak. Beliau sedang manyapo daripada yang hadir. Selamat datang, Pak Gubernur, Bapak Haji Maulidi Ansarullah, Datuak Maharajo. Lah kami ansua sabanta, Pak Gubernur, di dalam acara ini. Dan Bismillahirrahmanirrahim. Bagai awa pamulai kato, puji rundiang pandahuluan. Salam taunjuak dari ambo, ka ganti kito bajabek tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulonyo jalu diserakkan, kanai kulari nan bapalun. Mulonyo kato disambahkan, 10 jari ambo susun. Karambau di batang kapeh, manitih daun silasiah, sampai ka pucuak silaronyo. Indak bainggo jo babateh, indak basibak jo basisiah, di lingkuang sambah kasadonyo. Aka banamo aka cambai, pucuak cimpago urang sakahkan, bukan tu ambo urang nan cadiak pandai, limbago kato ambo sambahkan. Nyi Datuak Maulana Patuah, pasambahan tibo ka hadapan Nyi Datuak. Ayo manyet. Oh, lai, Mak. Sungguah lai inyiak surang nan disambah, nak sarapeknyo lah niniak jo mamak sado saisi ruang nangko. Usah ka diatok dibilang gala, salam jo sambah dimuliakan. Ka paatok ka pambilang gala, lai koh tampek salam lalu ka nan rapek, buah pasambahan tibo ka hadapan inyiak. Manitahlah, Nyiak. Sambah nan ka ambo tibokan, titah nan ka ambo antakan, jadi papatah di nan tuo, manjadi undang di nan cadiak, ibarat kito kini ko. Apolah ibarat kito kini ko? Bukan carano nan balariak, dilariak Sutan Bagindo, di papan ado talatak, di rumah juaro modo, di padang di Indopuro. Iyo. Iyo di siriah nan bacabiak, sarato rokok nan sabatang, ka hadapan niniak dengan mamak, sarato sanak jo sudaro, nak mahadiri pakarajaan nangko. Tinggi karambia nan sabatang, pucuak dilembai awan mego, disakah anak bidodari, disakah lalu dibaoknyo. Dari Padang Bapak Gubernur lah datang, nan dari Lubuak Basuang Bapak Bupati lah tibo, urang kampuang suko mananti, kini lah samo bahadiri di hari sari nangko. Baa di hari sari turuik, labuah nan pasa lah batampuah, alah bararak sapanjang jalan, lah tibo di tangah laman, lah naiak ka ruang nangko. Duduak banamo saamparan, tagak banamo saedaran, dirajo nan sadaulat, pangulu nan saundiko, manimbang sapanjang adaik, mangaji sapanjang alua. Jikok patuturan alah ciek jo duo, duo jo tigo, alah banamo salasai. Iyolah, kato. Pun baato anyo lai, iyo juo baundang pasambahan. Mantari di tanah lapang, residen di Bukik Tinggi, baparang ka Ujuang Guguak, tajelo ka Pasa Dama, patah tambilang rang tugakan. Ari lah batambah siang, matoari lah batambah naiak, kok ado nan taragak takana di silang nan bapangka, di karajo nan bapokok, alah kok rancak kami katangahkan. Sakian sambah jo titah dianta sampai ka hadapan Ngku Datuak. Sampainyo. Sampai. Tarantang suto dikinamaik, dilacuik nak urang ampang gadang, anjalai badarai-darai, badarai ka dalam padi, tajelo ateh pamatang. Adat kato diulang sunat, pasa jalan dek batampuah, kawi di adat, lazim di sarak, buah panitahan inyiak dianjuang tinggi diamba gadang. Iyolah, kato. Apolah nan jadi buah panitahan di inyiak kabake ambo, bagilah inyiak surang tampek ambo mangumbalikan salam jo buah pasambahan, nak sarapeknyo lah niniak jo mamak sarato nan hadir ateh di ruangan nangko. Bila maulana jo tuanku, alim ulama jo cadiak pandai, nan mudo arih budiman sarato nan tuo dalam kampuang, tampek ambo mangumbalikan sambah, sambah kumbali ka hadapan inyiak. Manitahlah, Nyiak Tuah. Sambah nan ka ambo kumbalikan, titah nan ka ambo antakan, Maagak-i di ari nan kapatang, di janji nan samo bakarang, di padan nan samo baukua, siriah bacabiak, pinang bagatok, kulansiang balapeh, padahan tibo di hari sari nangko. Ba di hari sari nangko, si Kukuik babaju balang, si Santi babaju sutok, nan dituntuik iyo lah datang, dinanti iyo lah tibo, tibo di hari sari nangko. Ba di hari nan sari nangko, jalan nan jauah alah baturuik, labuah nan pasa alah batampuah, alah bararak sapanjang jalan, lah tibo di tangah laman. Kok duduak alah banamo samparan, tagak alah banamo saedaran, di ateh rajo sadaulat, di pangulu saundiko. Kok manimbang alah sapanjang adat, mangaji alah sapanjang alua, jikok patuturan baliau alah ciek jo duo, duo jo tigo, alah banamo basalasai. Pun baa tu hanyo lai, iyo juo baundang pasambahan. Mantari di tangah lapang, residen di Bukittinggi, baparang ka ujuang guguak, patah tambilang urang tugakan. Ari matoari nan lah baransua naiak, ari nan lah barimbang patang, jikok ado nan taragak takana, takana di ati, tailan di mato, di silang nan bapangka, alah ko rancak dikatangahkan, kan baitu bana buah panitahan? Iyo bana, Angku Datuak. Iyo, Mak Nyiak. Sambah Inyiak sungguah lah bana, lai dicupak nan tatagak, lai diragi nan takambang. Di lahia lah nyato tampak, di batin lah nyato tabayang. Lah tabayang kukuak dalam talua, lah tabayang putiak dalam buah, supayo putiak ndak jadi buah, bana disimpan di nan tuo, rasio disimpan Inyiak Mamak. Disauak aia nan janiah, dimintak kato nan bana, kapado baliau salingka duduak, disabakan Inyiak jo buah panitahan, lai dalam adat lingka pusako nan baitu, Nyiak. Sampai, Nyiak Maruhun Batuah? Sampai, Nyiak. Artinyo nan jadi buah parundiangan Nyiak nan ka tangah kini tu, agak di langkah nan salangkah, agak di kato nan sapatah. Langkah salangkah jadi panjang, kato sapatah jadi banyak. Dek aluih jalan batampuah, dek adaik pusako kito, di gunuang tapatang kabuik, di rimbo tapatang ujan, juaro tumpuan kato. Kato nan datang dari Inyiak itulah kato sabananyo. Iyolah, kato. Tapi samantang pun baitu, biang lah nyato ka dicabiak, gantiang pun nyato ka diputuih. Diukua kato nan datang, ditimbang rundiang nan tibo pado baliau nan salingka duduak. Disaban Inyiak Datuak jo panitahan lai ko lingkuang adaik, lingka pusako nan baitu, siko tibonyo, Angku Datuak. Sinan mano tibonyo, Nyiak? Tibonyo sapanjang parundiangan Angku Datuak nan ka tangah, itulah kato sabananyo. Binjai banamo tanah langkat, kudo bararak nak ka medan, baolah kato jo mufakat, saba kami mananti, Angku. Binjai banamo tanah langkat, kudo bararak nak ka medan, kato ka ambo bao jo mufakat, saba Inyiak manantikan. Ambo nanti sakiro-kiro. Amak ambo, Mak Banso. Mak Banso. Dimuliakan Amak jo buah parundiangan, Mak. Apo nan ka jadi buah rundiang di ambo ka Amak raso kini tu, manyambah kito kapado Allah, basalawat kito kapado Nabi, artinyo bana kato nan dipakatokan. Apo nan jadi buah kato di ambo ka Amak kini tu, nan gugua di tampuak, rareh tangkai di silang, nan pangka di karajo, nan pokok kini tu. Kok bisiaknyo samo kadangaran, imbaunyo samo kalampauan. Karano kito dek duduak balain tampat, tagak balain diam. Kok duduak ndak baiyo, tagak ndak baramuak, nan ka buah barino duduak baiyo jo Mak di sabalah sinan, Mak. Sampai, Datuak? Sampai, Mak. Rasonyo kini baa jo bana Angku Datuak tantang bako ambo nampak kini di ari sari nangko ari ado katiko baiak. Iyolah, kato. Baa jo bana Angku Datuak tantang bako ambo nampaknyo bisiak kalampauan bunyi lah kadangaran. Iyolah. Mangko aku bari ni ko batua bana lalu nyo ko. Sinan bana ti bana, Pak. Panjang bana Angku tantang bako ambo dalam adaik nan pakai supak bisi. Supak bisi bana Angku Datuak ko duduak kalampiang baiyo tagak bah. Capek ngan tuo Angku Datuak ah. Rasonyo lah bunjai nan bauleh, lah suri di batu ladan, baolah kato jo baiyo, sipat nanti ambo pakai, Mak. Nanti, Datuak. Sakiro-kiro. Angku Datuak. Bali bana ka Mak. Oh, macam tu lah, Mak. Kalau kini, baik, dulu kartu singgah, kartu capek-capek kan, ya, Datuak? Rancak capek, Mak. Capek kini kalau cako inyo nanti ambo capek buah bari ni pakai inyo mamak sangka dulu, ah. Iyolah. Buah bari anta kini, ya. Iyolah. Anta kini golek sagolek, picak sapiak, golek sapiak kini, pitu limbiang. Iyolah. Nah, bana inyo tantang ke ambo nampaknyo. Kok ado bana tengok ganti sikilan waktu, lah ukua ka tangan nyo. Sampai tu, Mak. Lah. Dari sabanta ko ambo manawang manuruik undang, mananti manuruik alu, amak mampaiyokan kato, mampalengkahkan bunyi ka baliau salingka duduak ka hadapan niniak dangan mamak. Yo, bana. Lah dapek bulek sagolek, picak satapiak, bulek lah buliah digolekkan, picak lah buliah dilayangkan dek baliau mantang ka bakeh amak, amak mantang ka bakeh ambo. Sabananyo. Apolah ka antano di amak ka ambo kini tu, sapanjang parmintaan ambo nan ka tangah. Kok ado nan taragak takana, takana di ati, tailan di mato raso nan kini tu, di silang nan bapangka. Alah kok rancak dikatangahkan, kan baitu bana apo pun di amak. Sabananyo. Ayo, Mamak. Baik. Karano nan dijuluak nan lah lareh, nan diimbau nan lah babunyi, bana pun yang kito, Mak. Ah, betul. Berarti sudah. Ujan bapuhun pandai barasa, rancak disagorotan kurek, Mak. Ajan tangah-tangah, rancak dantan. Perundan kito, Mak. Yo. Ya. Oh, inyo ambo nyiak papanso. Ah, pasambahan kumbali ka bakeh inyiak. Manitahlah nyiak Datuak. Lah tarang candonyo ari, lah tarangkek malahnyo kabuik, lah sanang rasonyo ati, lah dapek bana nan ka disabuik. Iyo, Mamak, pasambahan kumbali ka bakeh Amak. Manitah angku Datuak. Tungkek bambu batali rantai, abih rantai buliah dipatah, bari baruleh bakulindan pakaian anak Rajo Jambi mamandang lalu ka halaman. Lah dipaiyo dipatidokan, lah dipaukua dipajangkokan, lah disauak aia nan janiah, lah dimintak kato nan bana kapado baliau salingka duduak. Badeta batiak barendo, babaju satimpo langan, tanunan Jawa urang kini diikek lalu disaruangkan. Karano niniak jo mamak lamo baranti, diulang pulo pasambahan. Ulangnyo pulo dari ambo. Indak doh jadi ka balundang, balandun malah dahulu. Indak doh jadi ka baundang, bapantun malah dahulu. Apolah ka jadi buah pantun. Sungguah tagambah di ateh papan, papan baukia jo timbago. Sungguah takana di silang nan bapangka, di kami lah takiro pulo, iko nan ka buah barinyo, kato baliau, Mak. Sampai, Angku Datuak. Sampai kiro, Mak. Lah tarang candonyo ari, lah tarangkek malahnyo kabuik, lah sanang kironyo hati, lah dapek bana nan ka disabuik. Tungkek bambu batali rantai, abih rantai buliah dipatah, bari baruleh bakulindan pakaian anak Rajo Jambi mamandang lalu ka halaman. Iyolah. Lah dipaiyo dipatidokan, lah dipaukua dipajangkokan, lah disauak aia nan janiah, lah dimintak kato nan bana pado baliau salingka duduak. Badeta batiak barendo, babaju satimpo langan, tanunan Jawa urang kini diikek lalu disaruangkan. Sabanyak pintak inyiak cako lah ambo paiyo patidokan, niniak jo mamak sudah mupakat, dek kito lambek baranti, diulang pulo panitahan. Ulangnyo pulo dari inyiak ka adapan ambo, indak doh jadi ka balundang malandun malah dahulu, indak doh jadi ka baundang bapantun malah dahulu, apolah ka buah pantun. Sungguah tagambah ateh papan, papan baukia jo timbago, sungguah takana di silang nan bapangka, di kami alah takiro pulo, kan baitu nah buah parindahan nyiak. Kiro baitu, Mak. Ya. Tibonyo sapanjang panitahan nyiak nan ka tangah, lamaknyo lah baraso santan, manih lah baraso batang guli, hanyuik karunggu batang tubuah, raso nan indak ilang lai, tapi samantang pun baitu. Jariau kayu nan lampai ditarah, usah disibia, kok patah ganti jo basi. Dek maimbau kami silang sabangka nan lah sampai, mau kandak kami lah buliah, lah sanang rasonyo ati, Angku Datuak. Sampai dah, Mak. Sampai. Sungguahlah, Mak, surang sampai ambo mangumbalikan buek salam pasambahan raso kini tu, dijawab sapatah undang, Mak. Iyolah, kato. Bagalah bagalang perak, bacincin patah sambilan. Ka kalah indak, ka manang indak, labiah rancak kito baruntiang. Kito barantiang kato. Sakiro-kiro. Pidato adat batagak pangulu. Assalamualaikum ya Saidina. Assalamualaikum ya Maulana. Tampek ilmu lah alama, jadi ikutan di nagari, jadi suluah palito nan manarangkan, maikek sagalo yang jenis, mahadiri sagalo pakarjaan. Sambah ambo nan manduoi, wa akhirun jamilun, wa akhraja fiha, wa jannata dunia, Amat Sari Panduko. Nan mulia pangulu kami, sado nan mawarisi sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulonyo jalo diserakkan, kanai kulari nan bapalun, mulonyo kato disambahkan, jari sapuluah ambo susun. Karanggo di batang kapeh, manitih daun silasiah, sampai ka pucuak silaronyo, indak bainggo jo babateh, indak basibak jo basisiah, di lingkuang sambah kasadonyo. Salirik Gunuang Marapi, salingka Gunuang Singgalang, tandikek jo Gunuang Sago, sainggo Gunuang Pasaman, salauik Salembang Kajai, salareh Sasapik Agam, tampek ambo maantakan sambah. Aka banamo aka cambai, pucuak cimpago urang sakahkan, bukan tu ambo urang nan cadiak pandai, pidato adat ambo sampaikan. Diradang-radang mamasuak, dikirai-kirai ka banda, tatangguak ikan gulamo, dibilang-bilang diatok, dicurai-curai dipapa, dibukak si tambo lamo. Biriak-biriak tabang ka samak, tibo di samak ka halaman, patah sayok tabang baranti, inggoknyo ka tanah bato. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, patah tumbuah ilang baganti, pusako baitu pulo. Kamalah jalan ka baliak, ka rumah rajo di ruhun, pulai nan bapangkaik naiak, manusia bapangkaik turun. Pulai bapangkaik naiak, maninggakan ruweh jo buku, manusia bapangkaik turun, maninggakan adaik jo pusako. Pusako talatak ka bapakai, baju tasangkuik basaruangkan, basaruangkan kapado Bapak Doktorandus Haji Aristo Munandar nan bagala Datuak Bagindo Kayo sabagai pangulu pucuak. Dan kepada dunsanak kami Deni Damsuri nan bagala Datuak Gindo Rajo sabagai pangulu panungkek. Bacawek salilik pinggang, baukia bapucuak rabuang, sibah batanti kaduonyo, jaik Bugih guntiang Makassar, buatan jambak jambu ereng, banamo Dumalak Makah. Babaju biludu sakin, buatan batabua bintang di dado, intan jo podi bagandiangan, nan bak cando bintang di sungkuik malam. Takanak deta nan gadang, deta nan caro bangkaulu, deta nan baurek kateh, nan bapucuak ka bawah, kabek salilik buah sintak, labiah saharek buhua mati. Tasisik karih di pinggang, lakeknyo serong ka kida, karih bapantang diantakkan, jikok taganjak jo tagenjuik, alamaik nagari ka binaso. Falsafah pakaian urang pangulu dalam luak tanah Minang, kalau ambalau nan maratak ulu, kuntiang tangga mato tabuang. Nan rajo tagak di barih, pangulu tagak jo undang-undang, bukan murah basisik karih, kapalang tangguang pusako ilang. Bakarih si Rajo Indah, lahia batin pamaga diri, patah lidah kapado Allah, patah karih kabake mati. Kato manti kato barulang, kato malin bahakikat, tagak jo adaik kok mangupalang, lipeklah kain jo mupakat. Kurang tukang binaso bahan, kurang alim sasek umat, kurang cadiak binaso nagari, kurang tahu rusak adaik jo limbago. Pun baato anyo lai, kalilah urek dalam-dalam. Nak tantu urek tunggangnyo, panjeklah batang tinggi-tinggi, nak tantu pucuak silaronyo. Kayu kulik manganduang aia, lapuak nan sampai ka pangumba, binaso sareh kasadonyo. Kalau pangulu bapaham caia, jadi sampik alam nan leba, dunia akiraik badan sansaro. Khatib duduak di mihrab, kaki tajuntai kaduonyo, kok batamu dunia jo akhirat, samo dipakailah kaduonyo. Si Amat mandi ka luak, luak parigi bapaga bilah, dipaga anak rangkoto tuo. Adaik ko basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, sanda basanda kaduonyo. Bacawek salilik pinggang, basisampiang subugih lamo, mahia jo adat, lanca jo undang, pasalah jalan ka agamo. Gantang dek budi caniago, cupak di koto urang piliang, dunia abih kiamaik tibo, labuah nan luruih jalan basimpang. Limbago jalan nan ditampuah, itu karajo niniak mamak, kok ka masuak sarugo jo amal saleh dan iman nan taguah, kok masuak narako dek laku jo parangai awak. Ramo-ramo si kumbang jati, Katik Endah pulang bakudo, patah tumbuah ilang baganti, pusako lakek ka nan mudo. Elok nagari dek pangulu, rancak tapian dek nan mudo, kalau kito nan mamacik ulu, Pandai-pandailah manjago puntiang jo mato. Patitih pamenan andai, gurindam pamenan kato, kalau pangulu indak pandai, nagari cayia kampuang binaso. Adaik ampek, nagari ampek, undang nan ampek kito pakai, cupak jo gantang kalau tak dapek, luak nan tigo tabangkalai. Kapa pincalang Bangkaulu, panjang nan 30 dapo, dinaiaki Sutan Aminullah, anak Tuanku Siak Banda. Antah sasek, antah kok lupo, antah ragu, mungkin kok tasalah, tolonglah asak ka nan bana. Tungkek galah amat dirajo, batang sitawa rang ungguakkan, kok tasalah tolong maafkan ambo, kok bana samo kito amalkan. Bukik Tinggi Pasa Rang Kurai, basimpang jalan ka Birugo, kok senteng tolonglah bilai, tando pangulu ko saundiko. Koto Rapak jo Koto Lalang dalam Kecamatan Ampek Angkek, urang saadaik katigonyo. Kok dirantang namuahnyo panjang, elok dikumpa naknyo singkek, diambiak sakiro nan ka paguno. Dikarek rotan dikarek, ujuangnyo bari batali, lah ambo sampaikan sado nan dapek, salam jo maaf panyudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku Datuak Maruhun Batuah, pasambahan tibo ka Angku Datuak. Manitah lah, Nyiak. Ai, Angku Datuak. Lai, Nyiak. Sungguahlah Angku Datuak surang nan disambah, sambah tajelo ka nan rapek, maaf tasimpuah ka nan banyak, ujuiknyo kapado niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Nan tinggi samo dianjuang, kok gadang samo diamba, bila maulana jo tuangku, alim ulama jo cadiak pandai, nan mudo arif budiman sarato nan tuo dalam kampuang tampek ambo maantakan sambah. Ai, Angku Datuak. Manitah lah, Nyiak. Sambah nan ka ambo tibokan, titah nan ka ambo antakan, magak di hari nan sahari nangko, mamak kito, Doktorandus Haji Aristo Munandar, nan bagala Datuak Bagindo Kayo, dan saudara kito Didi Damhuri, nan bagala Datuak Bagindo Rajo, nak baimbaukan di balai nan rami, di jalan nan pasa, di kampuang nan baompok, di nagari nan babanja, nak bakampo laweh, nak bauleh panjang. Sakian sambah dianta sampai ka adapan Angku Datuak. Sampai, Nyiak. Sampai. Lapun balapun ka Indogiri, singgah sabanta ka Batipuah, sambo, sungguah pun ambo duduak badiri, ujuiknyo sambo duduak basimpuah. Iyolah, katu. Ayam itam pandai baranang, kaki dapek dek buayo, duduaklah mamak dengan tanang, ambo ndak tagak bapidato. Tarantang suto dikinamaik, dicaluik nak urang panggadang, anjalai badarai-darai, badarai ka dalam padi, tajelo ateh pamatang. Adat kato diulang sunat, pasa jalan dek batampuah, kawi di adat lazim di sarak, buah panitahan niniak dianjuang tinggi diamba gadang. Apolah nan jadi buah panitahan niniak kabake ambo? Sungguahlah inyiak surang tampek ambo mangumbalikan salam jo buah pasambahan, nak sarapeknolah niniak jo mamak sarato alek nan hadir di ateh ruangan nangko. Baa di liau nan duduak samo samparan kini tu, magak di ari nan kapatang, di janji nan samo bakarang, di padan nan samo baukua, siriah bacabiak pinang bagatok, kulansiang balapeh padan tibo di hari sari nangko. Baa di hari sari nangko, tinggi karambia nan sabatang, pucuak dilembai awan mego, disakah anak bidodari, disakah lalu dibaoknyo. Jikok nan dari Bapak Gubernur nan dari Padang nan lah datang, Bapak LKAM nan lah tibo, Bapak Bupati nan lah datang mananti, sakarang alah bahadiri di hari sahari nangko. Baa di hari nan sahari nangko, jalan nan jauah alah baturuik, labuah nan pasa alah batampuah, alah bararak sapanjang jalan, lah tibo di tangah laman, lah naiak ka ruangan nangko. Kok duduak lah banamo samparan, tagak lah banamo saedaran, di ateh rajo sadaulat, di pangulu saundiko. Kok manimbang alah sapanjang adat, mangaji alah sapanjang alua, jikok patuturan baliau alah ciek jo duo, duo jo tigo, alah banamo basalasai. Pun baato hanyo lai, tumbuah pulo nan bak baniah, tabik pulo nan bak padi, di ateh silang nan bapangka, di karajo nan bapokok, manganangahan sapanjang adat. Baa di adat inyiak nan ka tangah raso kini tu, basuo juo manuruik undang. Biriak-biriak turun ka samak, malempek lalu ka halaman. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan. Di bangkai nan taguliang, di darah nan tatumpah, di marawa nan takipek. Baa di satantangan di mamak kito, dulu nan banamo Doktorandus Haji Aristo Munandar, dulu nan bagala Sutan Majolelo, kini di bangkai nan taguliang, di darah nan tatumpah, di marawaian nan takipek, duduak jo adat tagak jo pusako, nan manjujuang pusako, Datuak Bagindo Kayo, dan panungkek baliau, Datuak Gindo Rajo. Ako ndak bakampo laweh, ndak bauleh panjang. Di ateh namo no, di nagari nan baompok, di kampuang nan babanca, di bangkai, di marawa nan takipek. Kan siko bana tibo bananyo. Iyo bana, Angku Datuak. Sambah inyiak sungguah lah bana, lai di cupak nan tatagak, lai di ragi nan takambang, di lahia lah nyato tampak, di batin lah nyato tabayang. Lah tabayang kukuak dalam talua, lah tabayang putiak dalam buah, supayo putiak ndak jadi buah, bana disimpan di nan tuo, rasio disimpan di nyiak mamak. Disauak aia nan janiah, dimintak kato nan bana kapado baliau salingka duduak, disabakan inyiak jo buah panitahan, lai dalam adat lingka pusako nan baitu, Nyiak. Sampai, Angku Datuak. Sampai, Nyiak. Artinyo jadi buah parindiang Angku Datuak nan ka tangah, iyo jo baundang pasambahan, sawah lunto bapaga salak, taruntuang ka tapuang ladiah, ubek kapalo naknyo sehat. Elok adaik urang nan tigo luak, katurunan Datuak Parapatiah, urang barajo jo mupakat, kato dibao jo mupakat, lai kabanaran baitu kan sinan tibo Angku Datuak. Sinan bana tibo, Nyiak. Tibo nan sapanjang panitahan Angku Datuak nan ka tangah, itulah kato sabananyo. Binjai banamo tanah langkat, kudo bararak nak ka medan. Baolah kato jo mupakat, basaba kami manantikan. Saba mananti, ambo, Nyiak. Sakiro-kiro. Amak ambo, Mak Penso. Baulang-ulang bak manjajah, babaliak-baliak bak mamanggang, ka Mak je tibo ni parundiang, Mak. Ah, lah jadi, Mak. Ayo, Mak, Mak. Baik. Apolah ka jadi buah rundiang di ambo ka Mak di kini tu, manyambah kito kapado Allah, basalawat kapado Nabi, artinyo kato nan dipakatokan. Lah rancak, Mak. Apolah jadi buah kato di ambo ka Mak kini tu, nan gugua di tampuak, nan rareh di tangkai, di ateh silang nan bapangka, di karajo nan bapokok kini tu. Baa di ambo raso nan kini tu, sakiro-kiro kok kato lah bajawab, gayuang lah basambuik. Iyo, bana. Baa tantang daripado itu raso kini tu, dibisiak nan samo kadangaran, diimbau samo kalampauan. Ako nan ka buah barino, duduak baiyo tagak baramuah jo Mak tu lah sinan, Mak. Iyo, lah sampai ka tu, ah? Sampai, Mak. Nampak jo, nan cako kawik abih bancuang batua. Iyolah. Nan daki ambo kini sapatah. Nan ka dakinyo bunyi nan badanga, rupo nan baliak. Nan ka bari nyo ka batua bana nan tu, ah. Sinan bana tu, Mak. Nah, kini sapanjang bana Angku tantang ka ambo dalam adaik, pakai supak besi. Iyolah. Tibo tu, undang inyiak ka Datuak, bah. Duduak barampuang, baiyo tagak, mamuah, capek ka bana ka Datuak mananti ka Datuak. Pasono lah bunjai nan batuleh, suri nan batuladan, baolah kato jo baiyo, supak nanti bao pakai, Mak. Nanti. Apo aja? Bana ka ambo sampai kini tu kini, indak ka barantang panjang. Yo, nah. Sacaro singkek. Ba singkeknyo bakau kena ka bamintak kena bakuliah, bakau kena ka ramaik, ayolah di inyiak tibonyo. Yo, nah. Di inyiak tibo nampak kini ko, di bunyi nan badanga, di rupo nan baliak, buah kabarinyo. Ah, lah itu nan ambo japuik ka inyiak-inyiak. Ah, sampai, Nyiak? Lah. Ah, Nyiak. Baik. Angka di bawah bunyi Nyiak bakeh ambo namo kini, bawak di ateh namo kini. Bunyi samo kadanga, rupo samo kalihatan. Yo. Magak ka buah jo barinyo, ko nan bajapuik ka ambo kami tu nah, Nyiak. Sabananyo, Nyiak. Banyak basuo baundang, Nyiak, kato surang babulati, kato samo babayon. Yolah. Ambo baolo kato pakat, ambo rinjing kato bayo, japuik ka nan bari nan basamo. Duduak mananti, Nyiak, panitah lai ka jadi ka, Nyiak? Ah, sampai, Nyiak. Baik. Dak timbul bana tu kini, ka diulang bana di batang, dak dikiram jajak. Diulang kini, ka lapeh diulang, jadi ka cukuah lah jawab tu lah kadang ka Nyiak. Walau jawab kadang bakeh Nyiak tu kini, saba mananti ambo, Nyiak. Ah, ma, Nyiak. Baik. Dak lai kato ka dibawo pakat, di rinjing kato bayo, duduak mananti, Nyiak. Yo, nanti, Nyiak. Ba dek Nyiak Itam. Yo, Nyiak. Ah, nah, yang singkek lagi, Nyiak, di ambo kini, di kato urang, kato surang babulati, kato samo bapayon. Sabananyo. Ambo rinjing kato jo bayo, japuik ka babari, bakeh Nyiak. Nan ka barinyo ka Nyiak. Yo, lah sampai ni, Nyiak? Dah. Dak sapanjang ka mano Nyiak ni santa ka ambo, itulah ka diulang ka dibaliak ka sinan jo ka bunyinyo. Yo, nah. Baa dipakaian sifat iyo namo tu duduak basamo tu nak baiyo, duduak balika nak baino. Yo, nah. Jangan kini tu dulu, yo. Basaba nyo sakutiko, dijapuik ka babarinyo Nyiak lai dalam adaik sakutiko, Nyiak. Rancak, Nyiak, tunggu. Ah, ini Musibah Datuak Masati. Parlu singkek yo, Nyiak. Aku ba parlu yang akan disampaikan ka Inyiak kini tu, dek karano ari nangko, ari baiak kutiko elok. Edukasi tu sampai tu nan diama, tu paja. Batin, batin, kabanaran, batin, silang nan bapokok, kingku, tu bego nan bapangka, namo. Tantangan di Pak Aristo, Haji Aristo Munandar, kini lah bagala Datuak Bandaro Kayo, Datuak Bandaro Kayo. Dan panungkik baliau Datuak Gindo Rajo. Datuak Gindo Rajo. Ah, iko dak samo-samo mamuliakan kito banyak. Aku waktu itu pernah banyak. Betul banyak. Ya, ya. Dek kami lai ado lo urang sumando nagari Lambah ko, yaitu Bapak Gamawan Fauzi. Ambo payuan ka baliau saketek lo. Ah, rancak. Iyo. Iyo. Iyo, iyo. Dapeklah sagolong dek kami di siko. Ditaruihan se sasuai jo garih nan bapaek tadi. Iyolah. Makasih, Nyiak. Iyolah. Ah, Nyiak datang ka tahan. Kumbali panjang, Nyiak. Rancak, Nyiak. Ah, kumbali jo ka Nyiak, ka Nyiak. Ku rasono di ari nan ati nangko, ari baiak kutiko elok. Iyo, bana. Tuk tarimo kasih, tuk sampai, tuk diama, tuk pacah. Wah, tantang kini posisi adat nan lah disampaikan ateh silang nan pangka kayo nan pokok, lah kito paiyokan, tuk kito ni di nan salingka duduak. Rasonyo itu tu lah di nan babarih nan bapaek. Iyo, nah. Cupak nan baisi, bilai karantang nan bapakai. Iyo, nah. Ya, kito artinyo mamuliakan sajo basamo-samo. Jadi, kito nak samo-samo di dalam hal iko, artinyo nak sajuak sajawek, kami tu nah adonyo dah. Iyo, nah. Nah, itulah sabab baliau dunia. Mari kito, tarimo kasih basyukur kito, yo. Tarimo kasih. Ah, sampai, Nyiak. Ma, Nyiak. Dak lai mulo cako taruih kato di ambo tanta bakeh, Nyiak. Badinyo adat basamo, kato di bawah pakat, di renjeng kato jo bayo. Japuik nan bawah badi nan basamo. Iyolah. Sakarang lah usaho dibari nan baiak nan basamo, bulek lah sabulek. Picak satapiak bulan kato samo dianta ka Inyiak, Inyiak maanta sampai kapado ambo. Ang ka antanyo lai bapambarian lah ambo, di bapambarian ambo, kok tinggi di anjuang, gadang di labuah. Suah bunyi kito itu nan lai, Nyiak. Sabananyo. Ma, Nyiak. Ndak lai kandak nan buliah, pintak nan balaku, dek karano kau kato ko bamuaro basan nan tabik, ambo anta ka nan tabik, Nyiak. Rancak, Ba nan barundiang. Kerja. Eh, ma, Nyiak. Lai, Nyiak. Ndak lai mulo cako taruih kato di Inyiak tantang ka ambo. Iyolah. Ba di ambo diambiak kato pakat, dirinjang kato bayo, japuik ka bari nan basamo. Iyo, bana. Sakarang lah dapek bari nan basamo, bulek alah sagulek, picak satapiak. Kok bulek lah buliah digoleng, kok picak lah buliah dilayang, kato basamo tantang ka ambo. Ambo maanta kapado Inyiak. Iyolah. Ang ka antanyo lai magadanyo Datuak Bagindo Kayo namonyo. Diunjam nan sampai ka langik, disuruak nan sampai ka bumi, rasonyo kok tibo di labuah nan golong, di pasa nan rami, kito samo mulianyo. Tapi sungguah pun baitu, dek karano kok tibo kato di Inyiak, papambarian Inyiak di mapambarian Inyiak, tinggi di anjuang, gadang di labuah, suah bunyi kito, Nyiak. Ah, lah sampai, Nyiak. Dah. Ah, ma, Nyiak. Dai. Basuo undangan Nyiak badingin di Madinah, urang nan sampai ka Parapet, di Karang Bungo ka Pamenan. Iyo, bana. Tapi dulu kato Madinah, kamudian kato capek-capek lah baliau ka Inyiak. Rancak. Kato lah rancak Inyiak, ko nan cako ambo duduak mananti, Inyiak mancarian di bana nan sampai, bi paham nan saikua, pakaian di mamak salingka duduak. Iyo, bana. Ruponyo dek nyo mamak nan salingka duduak, lauiknyo laweh, balam leba, barumbuang dak tasawuak, babana dak tadipinto. Bana. Tiok pintak, tiok babari, tiok kandak, tiok balaku. Iyo, bana. Tantu basuo undangan nyo kini ko lah bakaua ka nan karamaik, lah mintak ka nan ka buliah. Iyo, bana. Ado itu dan bawa bana di kini, nan dijapuik di inyo ini. Dek karano basa kato basa pangka, bulu baru nan tabik, lah rancak data ka nan tabik kan, Nyiak? Rancak, Nyiak. Ha. Antah parundiangan, Nyiak? Rancak, Nyiak. Nyiak Kuro Tuak. Ah, lai, Mak. Kumbali ka bana ka Nyiak. Ah, manitah, Mak. Tapi dulu kato sinan kato capek-capek je ka Nyiak. Rancak capek, Mak. Nampaknyo bana nan anta ka Nyiak, nampaknyo dek ambo lah bao bana iyo pakai nyo mamak sakali tu, Mak. Iyolah. Tahu jalan tu. Abah pambarian nyo mamak nampaknyo dianta ka Nyiak. Iyolah, nan betul. Kantanyo nampaknyo di tapi daerah tangah labuah lah samo kito musawar gala baliau, Mak. Ah, tapi sabalum itu, apo pambarian lah Nyiak, itu lah sabari kami samo. Sampai tu, Mak. Alah. Dari samantaro ko ambo manawang manuruik undang, mananti manuruik alua, amak mampaiyokan kato, palingkakan bunyi ka baliau salingka duduak. Yo, Mak. Ka adapan niniak dangan mamak. Lah dapek bulek sagolek, picak satapiak, bulek lah buliah digolekkan, picak lah buliah dilayangkan di baliau mantang ka bakeh amak, amak mantang ka bakeh ambo. Apolah ka antano di amak ka ambo kini tu, sapanjang parmintaan ambo nan ka tangah, di satantangan, di tantangan di mamak kito, nan bagala Datuak Bagindo Kayo Rasul kini tu. Kok iliannolah sarangko dayuang, mudiaknolah satimbang galah, lah basuluah matoari, lah bagalanggang mato urang banyak, kan siko bana ati mamak. Ayo mamak, karano nan dijuluak nan lah lareh, nan diimbau nan lah babunyi, baa nan pundiang kito, Mak? Ujan bapuhun paneh barasa, rancak di sagorotan kurek, Mak. Nan pundiang kito, Mak. Lamo ka jatuah dek tinggi dahan bacabang, lamo ka tibo dek jauah jalan babelok, agak talambek tibo no parundiangannyo. Di lingkuang adat lingka pusako, Angku Datuak. Ayo, Mak, nyo, pasambah kumbali ka bakeh nyo. Manitahlah, Angku Datuak. Lah tarang candonyo ari, lah tarangkek malahnyo kabuik, lah sanang rasonyo hati, lah dapek bana nan ka disabuik. Tungkek bambu batali rantai, abih rantai buliah dipatah, bari baruleh bakulindan pakaian anak Rajo Jambi, mamandang lalu ka halaman. Lah dipaiyo dipatidokan, lah dipaukua dipajangkokan, lah disauak aia nan janiah, lah dimintak kato nan bana ka baliau basilingka duduak. Badeta batiak barendo, babaju satilimpo langan, tanunan Jawa urang kini, diikek lalu disaruangkan. Lah ambo paiyo patidokan ka adapan niniak dangan mamak, sapanjang parmintaan di silang nan bapangka, di karajo nan bapokok kini tu, di satantangan di mamak kito nan banamo Doktorandus Aristo Munandar, kini nan manjujuang pusako Datuak Bagindo Kayo dan panungkek liau Datuak Bagindo Rajo. Baa di kami nan samo duduak samparan kini tu, kok iliannolah di bawah sarangko dayuang, mudiaknolah di bawah satimbang galah. Baa di limbak daripado itu kini tu, lah cewang ka langik, lah basuluah matoari, lah bagalanggang mato urang banyak. Sakian bana dianta, anta sampai ka adapan inyo. Sampai, Angku Datuak. Sampai, nyo. Lah tarang candonyo ari, lah tarangkek malahnyo kabuik, lah sanang kironyo hati, bana lah dapek nan ka ambo sabuik. Tungkek bambu batali rantai, abih rantai buliah dipatah, bari baruleh bakulindan pakaian anak Rajo Jambi, mamandang lalu ka halaman. Lah dipaiyo dipatidokan, lah dipaukua dipajangkokan, lah disauak aia nan janiah, lah dimintak kato nan bana pado baliau salingka duduak. Badeta batiak barendo, babaju satimpo langan, tanunan Jawa urang kini, diikek lalu disaruangkan. Sabanyak pintak ambo cako lah inyiak bao kato mupakat, niniak jo mamak sudah mupakat, dek kito lambek baranti, diulang pulo panitahan. Sambah baradab ambo pintak, suatu limpah kamurahan, iyo pangulu nan amat mulia. Lampisan di ateh nantun ditarok, kain biru manih di bawah sutan mudiak padang. Batamu muluik samo manih, lai mo sambah ka baulang. Ulangnyo pulo dari Angku Datuak ka adapan ambo, tantang parmintaan kami di silang nan pangka, di karajo nan bapokok. Lah ka basabuik, lah ka baimbaukan di labuah nan rami, di jalan nan pasa, di kampuang nan baompok, di nagari nan banja, di asok nan babalun. Kan baitu bana buah panitah Angku Datuak? Sinan bana tibo nyo. Tibo no sapanjang panitah Angku Datuak nan ka tangah, itulah kato sabananyo. Lamaklah bak raso santan, manihlah bak raso batang guli, hanyuik ka runggo batang tubuah, raso nan indak ilang lai, tapi samantang pun baitu, iyo jo baundang pasambahan. Jariau kayu nan lampai, ditarah usah disidia, kok patah gasinyo basi. Maimbau kami silang pangka nan lah pakai. Mintak kami lah buliah, lah sanang rasonyo ati Angku Datuak. Sampai dek inyiak. Sampai. Kok itu iyo dek inyiak, iyo pulo malah kironyo mandanga titah dari inyiak, sananglah pulo hati kami, sajuak di dalam kiro-kiro. Lamaknyo baraso santan, manihnyo baraso tanguli, hanyuik ka runggo batang tubuah, raso nan indak ilang lai. Tapi samantang pun baitu, limbago gayuang ka basambuik, pusako kato ka bajawab, dijawab juo sapatah undang inyiak, apolah ka panjawabnyo. Mandaki bukik kuliriak, manurun ka tangah sawah, dibanto tumbuahnyo padi, ditambah juo sakaciak-sakaciak, sahari nangko ndak ka musudah, lah rancak kito baranti, Nyiak. Baa nan padiam kito, Angku Datuak? Parantian kato.